pecinta kopi, bayangin punya mesin roasting yang bikin hasil sangrai selalu sempurna. Nah, kenalin nih. Mesin roasting gold kapasitas 15 kilo dari Graha Mesin Malang. Dengan desain elegan dan fitur kontrol suhu yang gampang diatur, proses roasting jadi lebih cepat, merata, dan pastinya aroma kopinya makin mantap. Cocok banget buat bisnis kopi skala menengah sampai besar. Cocok buat kafe, roastery, hingga industri skala besar. Segera hubungi Graha Mesin Malang untuk konsultasi gratis, info lanjutan untuk mesin terbaru lainnya.